Уважаемые жители Нюрбинского района, дорогие земляки, сегодня в Нюрбинском районе по состоянию на 18 число 15 случаев COVID-19, в том числе это 14 лабораторно подтвержденных и один лабораторно неподтвержденный случай. Из 14 подтвержденных случаев у нас 6 вирусоносителей и 8 больных новой коронавирусной инфекцией. В провизорном отделении сегодня один пациент выписан, поступил один человек с пневмонией, который прибыл с города Якутска 9 июня, находился здесь на домашней самоизоляции. Контакт – это жена, ребенок, отец и мать. Анализы на ковид отобраны и будут направлены завтра рейсовым самолетом. В инфекционном отделении у нас 11 пациентов, это 8 с лабораторно подтвержденным диагнозом, один пациент с ковидной инфекцией без лабораторных подтверждения и два ухаживающие за детьми. В обсерваторе здания Чапандинской врачебной амбулатории у нас находится 12 контактных лиц, состояние удовлетворительное. Жалоб на состояние здоровья у четырех вирусоносителей, находящихся на домашней самоизоляции, 17 июня нет. Всего с начала введения в республике повышенной готовности нами было отобрано и направлено в город Якутск 1367 проб. На сегодняшний день получено 1328 отрицательных результата, 4 сомнительных, это получено сегодня. Анализы направлены в вирусологическую лабораторию ФБУС 17 июня и 14 положительных, остальные анализы в работе. Лаборатории нашего, нашей больницы мы начали проводить ИФА-обследование на наличие антител. За 3 дня проведено 215 исследований и выявлено у семерых положительные результаты и отобраны на пробу ПЦР-диагностика, отправляем в город Якутск. Күндү биир дойдулаахтарым, бүгүҥҥү күн туругунан оттон балаһыанньа үчүгэйэ суох. Билигин даҕаны биһиги Дьокуускай куораттан анализтарбытын кэтэһэбит. Билигин буоллаҕына элбэх дьон социальнай ситимнэринэн бэйэбиттэн уонна горячай линияҕа телефонунан ыйыталаһаллар. Бу тоҕо республиканскай статистикаҕа Ньурба оройуонун ыалдьыбыт дьоннор ахсааннара аҕыйаҕый, сорох күҥҥэ суоҕуй диэн. Онон быһааран биэриэхтээхпит. Роспотребнадзор методикатынан бу ыалдьыбыт диэн уонна вирусоноситель диэн категория арааттаатылар. Ол иһин статистикаҕа бу COVID-19 положительный результаттаах дьоннор киирэр буоллулар. Онон оттон биһиэхэ оннук 9 киһи баарыта. Ону ол биир киһибитин биһиги үс хонуктааҕыта бу телемедицинанан көрөн бараммыт Дьокуускай куоракка ыыппыппыт. Кини побочнай элбэх тас ыарыылардаах этэ. Оттон үөрөхпүт биһиги оттон бэҕэһээ ол пациеммыт иккис аналиһа отрицательнай көрдөрдө. Иккис аналиһа бу эмиэ отрицательнай көрдөрдөҕүнэ кинини оттон хирургическай отделение бу республиканскай иккис нүөмэрдээх балыыһа таһааран биэриэхтээхтэр. Манна оттон этиэххэ наада, биһиги медиктарбыт сөптөөх эмтээһини ыытаннар, ол Дьокуускайга барбыт пациеммыт уже бу отрицательный анализ көрдөрдө. Онон биһиги Ньурба оройуонун оперативнай штаба республика оперативнай штабыгар Ньурба куоратыгар уонна Антоновка нэһилиэнньэтигэр бу икки муниципальнай тэриллиилэргэ полная самореализация режимин киллэрин диэн көрдөһөн турабыт. Онуттан ыннара республика оперативнай штаба көрөн, хуоттаан, анализтаан көрөн бараннар билигин оттон киллэргэ пока туттунуҥ диэн быһаарыы кэлбитэ. Ол иһин билигин биһиги Ньурба оройуона повышенной готовности режимытыгар хааллыбыт. Онон онтон күндү биир дойдулаахтарым, эһиги оттон билигин даҕаны масочнай уонна перчаточный режим ханна да уһуллубата, социальное дистанцирование, биһиги торговай помещениеларбытыгар, маҕаһыыннарбытыгар, павильоннарбытыгар бу бытовой услуга тэрилтэлэрэ барыта дистанция тутааһыны биһиги оҕолорбут таһырдьа бу спортивнай площадка сылдьыыларын тохтотуохтаахпыт. Ньурба оройуонун иһигэр нэһилиэктэртэн уонна Ньурбаҕа, Ньурбаттан нэһилиэктэргэ барааһыны эһиги апчатаргытыгар, туттунаргытыгар көрдөһөбүн. Билигин Дьокуускай куораттан уонна атын оройуоннартан дьон-сэргэ сайын буолан уоппускаларыгар оҕолорун сиэттэрин манна ыытар буоллулар. Билигин даҕаны оперативнай штаб быһаарыытынан биһиги кэлээһини барааһыны дьоҥҥо 22 сыылаҕа дылы туттаралларыгар ирдиибит уонна оттон биһиги дойдубут биһи республикабыт Ил Дархан Айсен Сергеевич Николай Пукаров сөп түбэһэннэрэммит бу похоронаҕа экстреннай медицинскэй көмөнү ирдэнэр уонна онкологическай ыарыһахтар эмтэнэ баралларыгар уонна оттон ыксаллаах быһыыга-майгыга барар дьону хааччахтаабаппыт атыттарга оттон Билигин биһиги бу Түүкээҥҥэ уонна Күндээттэн Таккааһыҥҥа поста тураллар, онтон уведомлениета суох кэлэргитин бараргытын туттунуҥ. Бу үһүс күн буолла. Ньурба оройуонун социальнай ситимнэригэр уонна оттон WhatsApp мессенджер ситимнэригэр Чуукаар уонна Өҥөлдьө нэһилиэктэригэр биһиги бу мас саһарда диэн улахан дьону-сэргэни долгутуу буолла. Уонна оттон бу биһиги итиннэ нэһилиэк баһылыктарын кытта кэпсэтэн бараммыт, бэҕэһээ биһиги манна үлэлии кэлэн иһэр бу институт прикладной экологии севера үлэһиттэрин көрдөһөммүт, биолог илдьэ кэлэллэригэр тыллары киллэрдибит. Онон оттон бүгүн хассын манна кэлэллэр уонна оттон Чуукаарга уонна ити Өҥөлдьөҕө бараннар бу мастарбыт хайдах туохтан бу саһарбыттарын быһаарыахтаахтар. Онон оттон күндү биир дойдулаахтарым улаханнык долгуйбаккытыгар баҕарабын. Уонна оттон түмүкпэр этэбин, бастатан туран Дөссө төгүл санитарнай эпидемиологическай ирдэбиллэри күүскэ тутуһаргытыгар, кэлэр бу понедельник, ол аата бэс ыйын 22 күнэ, бу биһиэхэ дойду үрдүгэр кутурҕан күнэ биллэриллэн турар. Бу күнү биһиги Ньурба оройуона баһылыгын ура дьаһалынан өрөбүл күн Биллэрдибит, ол курдук биһиги национальнай бырааһынньыкпыт ыһыах 21 чыһыла өрөбүлгэ түбэһэр, ол иһин 22 чыһыла биһиги өрөбүлүнэн ааҕабыт. Бары бэйэҕитин харыстаныҥ.